Inkenkce yophanjwana nkalo zonke kweli seyathintela nendlela esilibona ngayo ilizwe nokuguquka kwalo. Kutyhutyha umkhwa wokuthandwa kweengoma zombhaqanga okanye umaskandi kwelaseMpuma Koloni, nanjengoko esi senzo sidale unobangela wokuphuncuka kwesiko lamaXhosa neengoma zalo zamandulo. Iithaveni nezindlu ezininzi esixekweni saseRhini ziphuphuma oomaskandi ngeefestire endaweni yeengoma zesintu. Ulutsha luthi iingoma zethu zakwaXhosa zinako ukubhadula apha naphaya, nanjengoko ezi ngoma zinako ukukwekwa. Uphapha Mavudu uye wayinabisa ecacise yokuba iingoma zoomaskandi zenzelwe umanyelwa ngamatshitshi. Nanku ecacisa, singamaXhosa ayimnandisisanga kamnandi because kaloku ezaa ngoma ziingoma zamatshitshi. Thina kaloku maXhosa thina sihamba kwezaa ngoma ufumaniseke into yobana kubethwa imiluzi, kuyaxhentswa, kubethwa izigubu neentoni, ingathi siyasilahla isintu sethu. That's why ufumaniseke into yokubana xa kukhala ezi ngoma igroove, ezi ngoma zifana nezi ngoma zento yokubana ngithanda ngempela namthanda uma, ufumaniseke into yobana abaXhosa, thina mzi wakwaXhosa ufumaniseke into yoba siyatyakala, siyasukuma, ikhona into etshoyo egazini. Kaloku ngamatshitshi ezaa ngoma, ziplaya an important part kwamatshitshi. Uyaunderstanda? Thina ke bantu ke bavithizekileyo, abavithizi, thina sifolisha under ilantuka yamapiano. eRhini alitshoni lingenandaba. Ndingu-Unathi Hala, ndisemakhanda.